Media khan, sathi khan ke moi ta kotha janai hoise, ami khan Konokchuli, ami khan social activist Bokakhat laga, police khan arrest hoise koina moi khan hunisile, eko warrant nedia kena, tai ke, tai la ghor jai kena loi loise koa laga to ami khan bisi mon dukh paise. Ar tai bisi tribal la manu khan ke bisi tai modot kore, tai la tribal la mati khan tai rukhabo nimite ami khan nimite bi bisi modot korise. Joa sal yate ami khan main jisu 18,000 la bigha mati tu tai UN utok jai kena etu kiba ADB bank la kiba tai khan loan lobole thaka tu cancel kori dise. Etu pora tai ke police khan loi joa khobor pai na ami khan bisi dukh, mon dukh paise. Etu pora ami khan press meet mata hoise. Aru etu la kiba etia la leader kiba local la leader khan ke bi nachari kena tai khan summon bi pathai kena ase. Ami khan la leader Samson Teron aru Jisu Teron ke bi summon di kena Bokajan Magistrate Court pora pathaise. Etu pora ami khan bisi mon biya lagise. Etu pora eneka kuribo nalagisile. Etu pora etu ami khan la kiba leader Pranab Doley ke tu jaldi charibo koina moi khan kiba Assam Police ke bi moi khan onurodh korise, naba etu eku summon kiba nadi kena, warrant nadi kena dhuri thaka thole ami khan etu la upor te moi khan condemn korise. Etu pora apni khan ke etu social media pora jaldi apni khan charibi koina moi khan apni khan ke bi onurodh korise aru moi khushi laga nai. Etu pora moi khan apni khan ke matise. Imane koina moi kotha tu khotom kori di ase. Aphrangsi media korte atum aphan apor ateng pen nelitum anghang ateng pen nangchetong dun apot nangtum aphan aphrangsi ke kero pilo. Pini nelitum jasemet nangtum aphan kechohang alamthe ke lapu helo. Akai Pranab Doley, alangli social activist, alangli Bokakhat asor, alangliphan patumi along porphai hini apor along alangliphan ahem along pen thang summon, pulo tama thang alangphan warrant avepin pen alangphan ne ponchek alamthe karjulong pen nelitum ning duklo lapen alangliphan asonson kene ponchek lake isi politics atama, political amanda punangkokpo. Sige, lapuson son aphan jongsi public atum aphan kachesong pi abangpo aphan jongsi lapuson kether kehap mate kene pangnang pon, lapuson public atum angno lapuson ketheklong te public atum komat aphansi ning kachethepo. Alangli lapuson nelitum dak kedamtang Borjan along sitame suri krenerkep alongle ta alangli nelitum aphan kepejok pidunlo, alangli kachesong pen ajok UNO bethe ta alangli damsi nelitum aphan bangso alongle ta nelitum aphan kepejok pilo. Lapen lapu-an arong neli ladak rong korap pi arat atum non an jok thoi jok van alangli pensi nelitum alang nangkesong pen nangkejap pi pon pon ajoksi nelitum kejok long pen nelitum ning chethelo lapen ning aronglo sitame pini arni alangliphan lapuson police atum thang warrant avepin pen kene ponchek ko nelitum ning duk piklo lapen ning oi piklo lapusi lapuson kene pon kangnang pon ke nelitum police atum aphan ta condemn lo lapen lapuson mo kevangji arni ke lapuson klem ke den nangji. Atheke ilitum constitution along ta pulo rat atum ta si angtong chepaklang freedom of speech and expression pu alam ta sar atum ke nelitum aphan thanlo. Lasi rat atum kesung alam jongsi kethan athai ave, kethan amde ti komat aphan lo kethan alang. Lasi non asonson nelitum ke rat atum rong atum ke thangta thekthelo chinilo bonta. Nelitum aphan kejap pon, nelitum aphan kelit pon, atum aphan lapuson jongsi kether kehap pen, kenep kangnang kechok atheng pen pulo tangte nelitum rong konatlo kachitip nangpo. Lasi lasonson abangphu aphan nangkenep pichek lake nelitum ning duklo lapen prapjin pen alangphan lo serak nangji pusi nelitum ladak Borjan pen tame nelitum isi angtong chepaklang nolo, lapen lapuson athaksi kedamtang, mo pen keposong thak la suri krenerkep achiri angbong kepejokji aphan pura nelitum meithai kepedoji aphan nelitum pedo ta pedolo, laso kedo por-idet pu ajoine pen nelitum aphan summon alu ta nangpalilo. Lahelo summon alu lo, lapen lake Bokajan Sub Divisional pensi nelitum aphan magistrate pensi nelitum aphan nangpalilo. Lasi a case number ta nelitum aphan 233, 131, 132. Je lapuson a section lake 189. 189 lapuson a section pensi nelitum aphan nangpebomlo. Lasi lapuson son jongsi nelitum aphan kevangji arni anta lapuson ke public atum aphan kejap ponji pu atum aphan leader atum aphan lapuson kether kehap pen lapuson klembom pulo tangte nelitum konatsi kedam alang lapen komat aphansi kechethan nangpo. Kesung keboi alam kethan athai ave, kesung keboi ta nelitum chepajok longle pulo tangte nelitum lapusi pilo ho, thi thekthe ta pulo, thi thekthe ako ta chardak longlelo ma nelitum. Lasi non ason ilitum non alam papi oprata arjulonglelo, ilitum aphan lapu East anatthu ta ilitum lata chethan the ta chethan nangkok lepo, lapu ta ako forest alam ta arjulong, lapen Diphu alam ta, Rongpokera isi alam ta ilitum arjulong. Lahei ta ilitum la kedotang arong an ke lapusi kether kehap pensi alongle thi bor-idet poma. Lasi nelitum condemn lo, non a lapu-an lo ma jakong ave, non a keja atum, mane BJP akeja atum pu nangkokpo. Atheke non ajat tame sorkar ke alangtum charilo, lasi public atum aphan ke lapu akam enchot poma. Mane election ahut ke alanglitum rong dampo, tangka poisa pen bedampo, non alangtum non pilo kelik along chepate dundet hai dundet aphi abangke rat atum aphan turchor alongle phelang ethi lapen ke alangtum aphan kejapon atum aphan kechok ketheng pulo kekok kangnang, lapuson bilo tangte rat atum konatlo chepachongpo. Lasi nelitum condemn lo lapuson akeklem atum aphan, lasi prapjin pen la akehai Pranab Doley aphan ke lo serak nangji lapen alangtum aphan kenep atum majok le klem tame lake nelitum condemn lo. Lasi neli lapu-ansi non ako ke nangji cholo, non alangli Terang aso pen dapan nangji pon thulo na. To nangtum media korte atum aphan aphrangsi ke nelitum nangtum pha ateng pen nangtum pale apot nangtum aphan akiru pipar piklo. Pini pi athesi nelitum nangtum aphan chokha nangkok ma pulo tangte lake jasemet alamthe abangke lapuson lo, akehai Pranab Doley alangli ke inut tribal atum aphan kachinghonpik abangphu lapen tribal atum alongle jok nangji pu kaike amas tame kachirok tok abang lapen kepejok dunji laso aning kehang abangphu. Apotsi non apor lapusonsi la Pranab Doley inut social activities abangphu aphan non Bokakhat jitu la police atum kenep ponchek abangke nelitum lake jasemet chidon unde lapen kroi thekthe. Apotsi la Pranab Doley aphan la kenep ponchek abangke jasemet nelitum ning duklo lapen nelitum ning oilo. Apotsi alangli Pranab Doley akehai aphan jasemet non madu le nep pon seta, ma madu le nahok athana le beng seta, laphan ke immediately mate jasemet prapjin pen laphan lovek nangji pusi nelitum pini press meet pen pachinilo mate pangdaklo. Lalo jasemet lapuson dak thaksi aphrangsi, aphrang la jitu nelitum Borjan area along jitu la Men Tisso lapen Longkathar la solar project jitu la nangkeparlodet ahut sitame alangli inut Pranab Doley pen nangjabu kluk ajoksi nelitum labangso solar project sitame pajok ponlonglo. Apotsi halaso ahut jitu la kachesong pon pinpo atum, matangte athong nokbe atum, halatum jitu karjap thip atum aphan non halabangso alongle pajok nangji pu latum karjap thip atum aphan lapusonsi klemlo je, non halatum kechari bom jitu la political party matangte jong nangkokpo la, mat party lo ma pulo tangte lake BJP party atum. Apotsi halaso karjap dun kluk pinpo atum aphan halatum alongle jitu la solar project keparlo pondet alongle jok nangji pu so kachesong pon atum aphan non bortoman abangke alangtum aphan case nangpalerok, sumon alu tame nangpalerok, sumon alu ta lahenlo jo, dak Bokajan Judicial Court pensi ala Magistrate pensi lo nangpalerok lasi, case number ke lalo jo PRC case labangke 86/2026. Lalo la kachesong abangpo, pinpo atum komat atum ma pulo tangte lake akehai Samson Teron lapen Riso Teron alangtum henlo. Lasi lapuson kachesong, jitu kachesong atum along lason longle haihui kepejok nangji pu alangtum keklem pen ajok lapuson case kepabon abangke ma sumon alu nangpalerok abangke lake nelitum chidon un thekthe lapen nelitum kroikre. Apotsi la haihui abangke pajokvek nangji pusi neli labangso press meet pen kadokave aphan tame choningri dunlo, lalo. Si neli lam abangke lam kan oilo, lasi lam kan si neli lam phe.